RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu nan zate tlunah um ringring hram seh. November ni 6, 2025 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Rom a tumpi 14 a fate 7 ihsin 12, Sam hlabu tumpi 27 a fate 1 ihsin 4, 13 ihsin 14. Kan Gospel cu Luka tumpi 15 a fate 1 ihsin 10 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel Ca Thianghlim ka run siar ta hrih pei. Voikhat ah siahkhongtu pawl le misual tiih hnonmi pawl tampi cu Jesuh thusim ngai dingah a hnenah an ra. Cutikah Farasi mi pawl le Daanthiam pawl cu an phunzai ih, "Hi pa hin hnonmi misual tla a rak pawl ih an hnenah rawl tla a ei a si," tiah an ti. Curuangah Jesuh in a thuailam tahṭhimnak hi a sim. Thuṭhimnak ah nanmah lakah mi pakhat in tuu 100 nei in tuu pakhat hlobang sehla ziangtin a tuah ding? Tuu 99 kha hramlak ah a tanta ding ih a hlomi a ngah sal hlan lo a hawl ciamco ding. A hmuh tikah a lung a awi tuk ih a liang parah suang tahratin inn ah a tlunpi. Cule a rualpi le a innhnen pawl ko khawm in, "A hlomi ka tuu ka hmu sal ih ka lung a awi ngaingai. Curuangah lungawi in lawm uhsi," tiah a ti. Cubangtuk in sualsirnak a ṭul lomi miṭha 99 hnakin a sual a sirmi misual pakhat hrangah vancungah lungawinak a tam sawn ding a si, tiah a ti. Cu asilole nunau nu pakhat in tangka fang 10 nei sehla fang khat a thlau ahcun ziangso a tuah ding? Mei-inn vang tahratin a inn kha a phiat ih a hmuh sal hlan lo a kel le a kawm tiangin a hawl ṭheh. A hmuh sal tikah a rualpi pawl le innhnen pawl a ko khawm ih, "Ka thlaumi tangka ka ngah sal zo. Curuangah lungawi in lawm uhsi," tiah a ti ding. Cubangtuk in sualsirnak a neimi misual pakhat hrangah Pathian ih vancungmi pawl an lung a awi zet a si, tiah a ti. Bawipa Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah a hlomi tuu le a hlomi tangka thu kan run siar. Cuih sung ihsin a ṭha zetmi bungcang cu sual a sirmi misual pakhat hrangah vancungah lungawinak a tam sawn timi le sualsirnak a neimi misual pakhat hrangah Pathian ih vancungmi pawl an lung a awi zet a si timi bungcang hi a ṭha zetmi a si. Kan Bawipa Jesuh leitlun a ratsannak tla cu kan sualnak pawl in thlahsak ding le sualsirnak nei ding a duh ruangah a si. Mate tumpi 9 sungah kan Bawipa Jesuh cu Matthai inn ih zanriah a ei lai ah siahkhongtu pawl le misual tiih an hnonmi pawl le dungthluntu pawl rawl an ei tlangnak kan hmu. Cuti vek ih rawl an ei tlangnak kha Farasi pawl in an hmu tikah dungthluntu pawl hnenah, "Nan sayapa hi ziangah so hi bangtuk minung pawl thawn rawl an ei tlang?" tiah an sut. Cumi cu Bawipa Jesuh in a theih tikah, "A harhdammi in sibawi an hlei lo, mina lawng in an ṭul a si. Va feh uhla ṭilva in thawinak pek ka ṭul lo, mi zaangfahnak thinlung a si ka duh," tiah Ca Thianghlim ih a timi hi a tican va ruat hnik uh. "Miding ka si," a ti awmi ko dingah ka ra lo. "Misual a si timi pawl ko dingah ka ra a si," tiah a ti. Duhdawtmi u le nau pawl, misual pawl ko dingah a ra vekin kan sualnak tla sir in Bawipa Jesuh kan thlun a ṭul a si. Sualsirnak um loin Pathian hnenah kan thleng thei lo ding. Sualsirnak um loin vancung ram kan thleng thei lo ding. Sualsirnak um loin ngaithiam awknak a um thei lo. Sualsirnak kan neih asile rah ṭha ṭha tampi a suak a si. Isaiah tumpi 1 fate 27. Bawipa cu a dingmi a si ruangah Jerusalem cu a hum ding ih sual a sirtu hmuahhmuah a run ding a si, tiah kan hmu. Curuangah sual a sir lotu pawl cu a run lo ding tinak a si. Rom a tumpi 2 a fate 4 sungah Pathian zaangfahnak cu na sual sir ding ih a lo hruaitu ah a si ti cu fiang tein a thei, tiah kan hmu. Mate tumpi 4 a fate 17. Cuih tikcu ihsin Jesuh in, "Nan sual sir uh, ziangahtile vancung uknak a nai zo," ti a si. Duhdawtmi u le nau pawl, nitin kan nunnak ah Bawipa ih in zaangfahnak thluasuah pawl tampi a um. A cuih thluasuah kan dongmi par ihsin Bawipa Jesuh hnenah kirsal duh loin, kan sualnak sir duh loin kan um a si ahcun ziang kan cang ding? Mate tumpi 11 sungah ziang kan hmu thei ti a si le, Jesuh ih mangbangza tam bik a tuahnak khuami pawl in an sualnak an sir awk cuang lo ruangah a kawk hai a si. Ziangatin a kawk ti a si le, "Maw Khorazin khua, na van a va duai ve! Maw Bethsaida khua, na van a va sia ve! Nan sungih mangbangza ka tuahmi pawl hi Tair khua le Sidon khua ah rak tuah sisehla, cuih khuasungmi pawl cun an sual sirnak langternak ah khumdip hnipuan hrukin vutcam an phulh awknak a reipi zo ding. Fiang tein ka lo sim, thuṭhennak ni ah Pathian in nannih hnakin Tair le Sidon khuami pawl parah zaangfahnak tam sawn a nei ding. Cun nang Kapernaum khua, van tiang ih hlirsang awk na duh maw? Hell sungah hlon na si ding. Na sungih tuahmi mangbangza pawl hi Sidon khua ah rak tuah sisehla, siat loin tuihsun tiang hi a hmun hrih ding. Fiang tein ka lo sim, thuṭhen ni ah nang hnakin Sodom khua parah Pathian in zaangfahnak tam sawn a nei ding a si, tiah a ti. Duhdawtmi u le nau pawl, Pathian ih in zaangfahnak, duhdawtnak pawl hi ziang siar loin kan um a si ahcun, Khorazin khua, Bethsaida khua, Kapernaum khua vek kan si ding. Curuangah Bawipa pan uhsi, a zaangfah lainatnak hi ziang siar loin um hlah uhsi, a hlomi si hlah uhsi, kan si pang khal le a hnenah kirsal uhsi. Vanmi pawl lungawiter uhsi. Saam 130 sungih kan hmuh bangin, "Aw Bawipa, ka sualnak na hminsin ringring ahcun zo in a tuar thei ding? Sihmansehla sualnak ngaithiam theitu na si ruangah nangmah ka lo ṭihzah a si." Saam 51 sung khalah, "Ka sualnak hmuah run kholhfai awla ka sualnak run thiangter hram aw. Aw Bawipa, ka lo pekmi thawinak cu a kuaimi thinlung a si. A kuaimi le sual sirmi thinlung cu na hnong lo ding." U le nau pawl, Pathian ih vancungmi pawl lungawitertu kan si theinak dingah a tharin thazaang kan lak sal cio pei. A ngaitu nan zatein Bawipa in a tharin lo thluasuah cio hai hram seh. Amen.